بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, рузманалъул как бегьиялъе ругел шартӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, рузманалъул как бегьиялъе шартӀлъулин абун анлъго шартӀ, рузманалъул как гореб цогидал какил шурутӀалгун цадахъ. ТӀоцебесеб рузманалъул как бегьиялъе ккананани ругел шартӀаздасан гьеб бугин абун нехеца цӀалана, гьеб рузманалъул как жиб байи бугин абун, тӀоцебесеб ракагӀат гӀаги жамагӀат гьабун, имамас имамлъи гьабизе абун ният гьабиялдалъунги, гьединго имамасда нахърихьарал чагӀаз имамасда нахърихьине абун гъодинан как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялда ниятги хурхинабун, тӀоцебесеб ракагӀат рузманалъул какил жамагӀат гьабун байи бугин абун. Амма кӀиабилеб ракагӀаталда нехеца абуна рузманалъул какил шартӀ гьечӀин абун, тӀадаб гьечӀин абун жамагӀат гьабун базе. Имамасул какичури бихханани, тӀоцебесеб ракагӀат бан хадусан 40 чигун жинца рузманалъул как бараб мехалъ, яги гъоз кӀиабилеб ракагӀаталда рузманалъул какил 40 чияс имамасдаса ратӀалъизе абун ният гьабунанани, гъозул рузманалъул как бегьулин абун дов 40 чиясул. Амма нехеца абуна шартӀ бугин абун гъов 40 чи кӀиабилеб ракагӀаталда жамагӀат гьабун гьечӀонаниги, гъоб кӀиабилеб ракагӀаталда гъоб салам кьумахъинан 40 чи гьагъаб бакӀалда нахъе хутӀун вукӀине кколин абун, какичури биххун бугониги, каки цонигазул батӀуллъизеги бегьуларин абун, гъозул рузманалъул как бегьизе ккананани, гъозул кинацаго салам кьелалда цебе цонигазул какичури бихханани яги как батӀуллъанани, киназулго рузманалъул как батӀуллъулин абун. Гьединго нехеца цӀалана кватӀун вачӀарав чи рузманалъул какил, имамасул кӀиабилеб ракагӀаталъул рукугӀалда нахъе рагӀананани, салам кьезегӀан живги даимлъананани имамас салам кьезегӀан, имамас салам кьун хадусан цо ракагӀаталдалъун жив вачӀинин абун, тӀатун алхӀамги жинца цӀалун жиндирго гъоб кӀиабилеб ракагӀаталда рузманалъул какги досул тӀобалин абун. Гьединго нехеца цӀалана, жив имамас кӀиабилеб рукугӀ гьабун хадусан кватӀун вачӀарав чиясда тӀадаб бугин абун, рузманалъул какие абун жинца ният гьабизе, жинда къаде как базе тӀадаб бугонигицин ункъо ракагӀат, гъос рузманалъул какие абун ният гьабизе тӀадаб бугин абун. Амма Булкъини абулев гӀалимчияс фатва кьунин абун нехеца цӀалана, кьучӀаб рагӀиялъул дандияб рагӀи гьеб бугин абун, гъодинан кватӀун вачӀарав чияс къаде какие ният гьабизе бегьулин абун, гъов имамасда нахъвихьунаго рузманалъул какилъ. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وثانيها وقوعها ب40 ممن تنعقد بهم الجمعة ولو مرضى ومنهم الإمام». Гъоб рузманалъул как бегьизе ккани ругел шартӀазул кӀиабилеб шартӀ бугила, гьеб рузманалъул как ккейи, жиб байи 40 чиясдалъун, жододалъун рузманалъул как буцӀцӀунел, гьединан 40 чиясдалъун рузманалъул как байи бугила, ай балугъалде рахарал, гӀакъилал, бихьинал, эркенал, ватӀан ккурал, гьединан 40 чиясдалъун рузманалъул как байи бугила рузман бегьиялъе ругел шартӀазул кӀиабилеб шартӀ. Щайилан абунанани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. МасгӀудил вас ГӀабдуллагьидасан бицараб, радияллагьу гӀангьуясдасан, аварагасила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рузманалъул как банила Мадиналда, 40 чиги вукӀанин абун абулеб буго МасгӀудил вас ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьуяс. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рагӀи букӀиналъе гӀологи, 40 чи вукӀине ккола рузманалъул как бегьизе ккананани, жододалъун рузман буцӀцӀунел. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулев вуго, 40 чи данделъараб мехалъ, гьезда рузманалъул как тӀадаб бугин абун. Гьединго цоги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рагӀи букӀиналъе гӀолойила, рузманалъул как гьечӀин абун, 40 чиясдалъун горонанани. Гьелъие гӀоло кӀиабилеб шартӀ буго рузманалъул как бегьизе ккананани, гьеб рузманалъул как байи 40 чиясдалъун, жододалъун рузманалъул как буцӀцӀунел. Гъол унтарал ругонанигицин, гъоздасан имам вугонанигицин гъо 40-яздасан. ولو كانوا 40 فقط وفيهم أمي واحد أو أكثر قصر في التعلم لم تصح جمعتهم لبطلان صلاته فينقصون. Гъол 40 чи ратанани гӀицӀго, ай жододалъун рузманалъул как буцӀцӀунел 40 чи ватанани, дов 40 чиязда гьоркьоги цо умияв чи вугонани, алхӀам, аттахӀиятул битӀун цӀализе лъаларев, яги цо горел цӀикӀкӀун ругонанани, гъол алхӀам битӀун цӀализе лъаларел чагӀи, гъоб алхӀам, аттахӀиятул битӀун цӀализе лъаларев чиясги, жинца гъоб битӀун цӀализе лъазабиялъулъ кӀарчанхьиги гьабун бугонанани, лъазабичӀгунги тун батанани, гьагъал киналго 40 чиясул рузманалъул как бегьуларила, щегорехи, гъов умияв, ай жинда алхӀам, аттахӀиятул битӀун цӀализе лъаларев чиясул как батӀуллъиялъе гӀолойила. Гъосул как батӀуллъананани, гъол 40 чиясдаса дахьизеги дахьула ругила. 40 чиясда гьоркьов вуго цо алхӀам, аттахӀиятул битӀун цӀализе лъаларев. Жинца кӀарчанхьиги абурав, гъов жинца лъазабиялъулъ, битӀун лъазабиялъулъ, гьебмехалъ гъосул как батӀуллъиялъе гӀоло хутӀарал 36 чиясул рузманалъул какги батӀуллъулила, гъол дахьулел рукӀиналъе гӀоло 40 чиясдаса. أما إذا لم يقصر الأمي في التعلم فتصح الجمعة به كما جزم به شيخنا في شرحي العباب والإرشاد تبعا لما جزم به شيخه في شرح الروض. Амма гъов умияв, алхӀам, аттахӀиятул битӀун жинда цӀализе лъаларев чияс жинца гъо битӀун цӀализе лъазабиялъулъ кӀарчанхьи гьабичӀонанани, ай лъазе гъос тӀалаб абуна, жибго гӀантав вукӀун, тохав вукӀун, жинда гъоб лъазабизе битӀун бажаричӀо, кӀочӀо, жинца тӀалаб абунаниги, яги жинда гъоб битӀун малъулев чи гъосда ватичӀонанани, гьебмехалъ гъосдалъун рузманалъул как бегьулела, гъосул как батӀуллъун кӀутӀиялъе гӀоло. Гьединан бегьулин абун чӀван къотӀанила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас ГӀубаб абулеб тӀехьалъул шархӀалдаги, гьединго Иршад абулеб тӀехьалъул шархӀалдаги, гьев Зайнуддинил мугӀалим жив нахъвилълъун, гьес бегьулин абунила дов умияв чияс алхӀам, аттахӀиятул битӀун лъазабиялъулъ жинца кӀарчанхьи гьабичӀев чиясул рузманалъул как бегьулин абун, Зайнуддинил мугӀалимас чӀван къотӀанила жив нахъвилълъун, гьесул мугӀалим Закариял Ансариясда нахъвилълъун, Равда абулеб тӀехьалъул шархӀалда жанив гьев Зайнуддинил мугӀалимасги абунила, гъодинан рузманалъул как бегьулин абун, дов умияв, алхӀам, аттахӀиятул битӀун цӀализе лъаларев чияс битӀун цӀализе лъазабиялъулъ жинца кӀарчанхьи гьабун гьечӀонанани. ثم قال في شرح المنهاج: لا فرق هنا بين أن يقصر الأمي في التعلم وألا يقصر، والفرق بينهما غير قوي، انتهى. Цинги абунила дов Зайнуддинил мугӀалимас, ал-Имаму Нававиясул тӀехь Мингьаж абулеб тӀехьал тӀад абураб шархӀалда, ТухӀфатул МухӀтажинде абулеб гьеб тӀехьалда жаниб Зайнуддинил мугӀалимас цинги абунила, гьаниб батӀалъи гьечӀин абун, ай рузманалъул как бегьун кӀутӀиялъулъ, бегьулареб букӀиналъулъ батӀалъи гьечӀила, гъов уммияв чи, алхӀам, аттахӀиятул битӀун цӀализе лъаларев чи жив вукӀиналъулъ жинца кӀарчанхьи гьабулевлъун, гъоб алхӀам, аттахӀиятул битӀун цӀализе лъазабиялъулъ яги кӀарчанхьи гьабуларев вукӀиналъулъги батӀалъи гьечӀила гьаниб, всё равноги рузманалъул как бегьуларин абун. Гьениб бугеб батӀалъи гӀемер къуватаб гьечӀин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалимас доб Мингьаж абулеб тӀехьалъул шархӀ ТухӀфатул МухӀтаж абулеб тӀехьалда жаниб. Гьениб уже рузманалъул какго бегьуларин абунила Зайнуддинил мугӀалимас, дов уммияв чи вугонани гъов 40 чиясда гьоркьов. Зайнуддинил мугӀалимас абураб жо лъугӀанила доб Мингьажалъул шархӀалда жаниб. ولو نقصوا فيها بطلت أو في خطبة لم يحسب ركن فعل حال نقصهم لعدم سماعهم. Гьанже гъов 40 чи рузманалъул как жододалъун буцӀцӀунел, малъулел, гьел жал дахьананани рузманалъул какилъ, рузманалъул какилъ гъол дахьананани, гьеб мехалъ рузманалъул как батӀуллъулела. Каки чури биххун бугониги, кин бугониги, гъов 40 чи рузманалъул как балаго дахьанани, гьезул киназего рузманалъул как батӀуллъулела. Яги гъол дахьанани 40 чи хутӀба абулеб мехалъ, хутӀбаялда имамас рузманалда цебе гьабулеб хутӀбаялда гъов 40 чи дахьананани, хутӀбаги гъов 40 чиясда рагӀизе кколеблъидал, цинги гъол 40 чи хутӀба абулеб мехалъ дахьанани, гъолги дахьун гьабураб рукну хутӀбаялъул жиб рикӀкӀунарила, щегорелъи гъол тӀаса арал чагӀазда 40 чиясул гъоб хутӀба рагӀункӀутӀиялъе гӀоло гъол араб мехалъ гьабураб хутӀбаялъул рукну гъоб рикӀкӀунарила. ХутӀбаялъулги рукнаби рукӀуна, нехее хадув Зайнуддиница гьеб баян гьабизе буго, Аллагьас хъван батани, нехеца гьеб цӀализеги бугеб, щуго рукну бугин абун. ТӀоцебесеб Аллагьасе рецц гьаби, аварагасе салат битӀи, Аллагьасдаса хӀинкъиялдалъун васият гьаби, Къуръаналдасан аят цӀали, муъминзабазе дугӀа гьаби. Гьеле гьединан рукну гъов 40 чиясдаса дахьараб мехалъ гьабураб, гъоб рукну жиб рикӀкӀунарила, щегорелъи гъол 40 чиясдаса тӀаса арал чагӀазда хутӀбаялъул гъоб рукну, гьабураб рукну жиб рагӀункӀутӀиялъе гӀоло гъоб хутӀбаялъул рукну жиб рикӀкӀунарила, малъуларила. فإن عادوا قريبا عرفا جاز البناء على ما مضى وإلا وجب الاستئناف. Гьанже гъол тӀаса ун рукӀарал чагӀи, 40 чиясдаса хутӀба абулеб мехалъ тӀаса ун рукӀарал чагӀи, жал тӀаде руссанани, гӀагараб заманалда, гӀадаталда гӀагараб заман кигӀан заман рикӀкӀунеб батанани, гьеле гьеб заманалда гъов жал тӀаса ун рукӀарал чагӀи тӀаде руссун рачӀананани, гъоб хутӀбаялдасан гьабун ун букӀараб жоялда бацӀцӀине бегьула. Ай цо рукнуги гьабун, кӀиабилеб рукну гъол тӀаса араб мехалъ гьабун букӀун батанани, гъоб кӀиабилеб рукнуялдасан байбихьизе бегьулила, гъоб кӀиабилеб рукну цӀиги гьабун. Амма гъол гӀагараб заманалде тӀаде руссинчӀонани, гъол жал ун рукӀарал гӀадамал 40 чиясдаса тӀаса, гьеб мехалъ хутӀба цӀидуса гьабизе тӀадаб бугила. كنقصهم بين الخطبة والصلاة لانتفاء الموالاة فيهما. Гъо 40 чи дахьиялда рехьонила хутӀбаялда гьоркьобги, рузманалъул какалда гьоркьобги. ХутӀба гьабураб мехалъ 40 чиясдаса дахьананани, гьеб мехалъ гӀагараб заманалда гъол тӀаде руссинчӀонанани гъол арал чагӀи, гьеб мехалъ хутӀба цӀи гьабизе тӀадаб бугеб гӀадинан, гьединан хутӀбаялъул рукнуги жиб рикӀкӀунарила, гъол арал чагӀи, 40 чиясдаса тӀаса арал чагӀи жал араб мехалъ гьабураб. Щегорелъи гьеб кӀиябго сураталда жаниб мувалат, ай тӀатӀалаби батунгутӀиялъе гӀоло, хутӀбаялъул рагӀабазда, рукнабазда гьоркьоб тӀатӀала абизе кколела. ТӀатӀала гьоркьоб халатаб заман ккечӀогун, гьединан тӀатӀала абизе кколела гъоб хутӀбаги, гьединго хутӀбаялда хадуб рузманалъул какги гьоркьоб заман, халатаб заман ккезе лъечӀогун. Гьеле гьединан гъоб мувала тӀатӀалаби батунгутӀиялъе гӀоло цӀидусалъ хутӀба абизе тӀадаб бугела гьаб кӀиябго сураталда. КӀиябго сурат нехеца абураб, хутӀбалда гьоркьобги, рузманалъул какалда гьоркьобги гъол 40 чи дахьанани, гьединго хутӀба абулеб мехалъ гъол 40 чи дахьанани, гӀагараб заманалда гъол тӀадеги руссинчӀонанани, гьениб уже тӀатӀалаби, хутӀбаги гьединго хутӀбалда хадуб рузманалъул как байиги, гьеб гьечӀила гьениб, хола бугила гъоб тӀатӀалаби, гӀагараб заманалда гъол тӀаде руссунел гьечӀонанани, эхиялъ хутӀба цӀи гьабизе тӀадаб бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, цӀалараб гӀелмалда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.